Den 8 Mäerz ass Weltfraendag. E puer Schülerinnen aus dem Uelzechtkanal hu sech eng Kamera geholl an e puer Leit am LGE gefrot, wéi eng Fra si inspiréiert a firwat. Il y a une femme qui m'inspire énormément, c'est Marcel Proust. Ça, c'était une femme, franchement, je vous dis pas. À son, à, à son époque, franchement, il fallait oser écrire autant et aussi bien que lui. Dylan Mulvaney, Hatt lieft zu Amerika an ech fannen hatt representéiert ganz gutt dass dass et wichteg ass dass een Transgender Rights huet. Meng Mamm. Meng Mamm. Meng Mamm. Meng Mamm. Jo, bei mär och meng Mamm. Meng Mamm. Bei mär och meng Mamm. Meng Mamm. Jo, och meng Mamm. Meng Mamm inspiréiert mech, well se mer hëlleft. Well se ass cool. Hatt huet mech op d'Welt bruet an hatt ass mega léif. Well jo, se ass cool. Also hatt huet mech opgepasst. Well jo, ech weess net, dat ass einfach sou. Well si meng bescht Frëndin ass a si alles fir mech mécht an ëmmer am beschte Bescheed weess, wat richteg ass a wat net richteg ass. Well si einfach den Alldag sou gutt hikritt an trotzdem nach hir Saache mécht, déi se gäre mécht. Hatt mécht mer Iessen all Dag. Am Moment d'Christine de Pizan, dat war eng mëttelalterlech Denkerin, déi sech och politesch engagéiert huet fir de Fridden an esou virun, an déi an enger Männerwelt awer Themen entwéckelt huet, déi fir déi deemoleg Zäit awer scho relativ aktuell waren. Also mech inspiréiert d'Katherine Johnson. Ech hunn si duerch d'Madame Majerus entdeckt, well si hat mer e Buch do ginn. An dat ass eben eng Mathematikerin, déi eben och duerch déi éischt Moundlandung ganz vill Saache berechent huet, déi awer am Fong ni esou dofir belount ginn ass. An hiren Numm ass och relativ onbekannt, well een eben ëmmer nëmme esou wäiss Männer eben, déi kruten halt esou gesot, wat se super gemaach hunn, obwuel et am Fong d'Katherine Johnson war. D'Emma Watson an d'Taylor Swift mol sécher, well si sinn einfach esou Icons. Ma mech inspiréiert d'Anna a soss keen, well seng gutt Laun begleet mech hei all Dag an dank dem Anna kann ech hei och meng Lycéescarrière erfollegräich ofschléissen, ëmmer mat mam Laachen am Gesiit. Mech inspiréiert eng däitsch Komponistin, d'Clara Schumann, déi déi obwuel a senger schwéierer Situatioun sech och eropgeschafft huet a gewise huet, datt och Fraen eppes kënne man. Ech sinn nëmmen inspiréiert vum Maya, well jiddereen ass granzeg op der Première, ausser d'Maya. Verbreet ëmmer gutt Laun. Madame Reimen. All Moies kënnt si esou frou an d'Klass eran an einfach dat ass Inspiratioun fir e gudden Dag unzefänken. Selena Gomez. Natierlech d'Leni Swagger och, well hatt ass déi gréissten Icon wou et gëtt. Well et ass mega schéin an hatt reagéiert och déck gutt op Hate-Kommentarer esou, wat dees ech net erofkréien, dofir staark Fra. Ech géif soen Madame Cursimo, meng Mathésproff. Hatt ass ganz léif an huet mer vill vill bäibruet. Non, je veux dire en vrai, La seule femme qui m'inspire, c'est la mienne, bien sûr. Ah ben c'est vrai. Elle me donne envie de venir tous les jours ici. Elle me donne envie aussi de, de me dépasser moi-même. Ça, c'est la véritable inspiration. Ça vous va ça comme... Oui, c'est trop bien.